statystyka, słupki i co tam jeszcze. Dopiero my wywelowali nowego prezydenta, a sam na geniku mamy welonek rajców miejskich, prezydentów, bürgermeistrów, wojtów i diosek, co jeszcze. I na bezrok welonek na posłów i senatorów. I nie byłoby o czym rozprawiać, kiedy nie te wszystkie badania opinii publicznej, roztomajte słupki popularności, słupki poparcia dla partii i jej lajterów, bo łamżą, przetwierają się byle kaj, byle jakie ankietery telefonirują do ludzi i zawracają Bogu ducha winowatym ludziom dupy. A przeca każdy fachowy człowiek miarkuje, co te wszystkie badania i wypytki są widzą okanżyci łodszczać. Bo to jest genau tak, jak się kiedyś przytrafiło mojemu kamratowi Józlowi. Jego starość zlotała po ludziach ze tymi roztomajtymi anketoma o bopu albo inkszego gniździelstwa, a kiedy Józef przylazował do dum po szychcie, to zawdy była chałupa nie wyrojmowano, dziecka ufifrane, a obiad we bradruże i nie szło babie nic powiedzieć, bo jej się cięgiem zdało i że pompuczka za słapy obimała, a we te ankietowe badania wierzyła, choby we Trójca Przenojświętszą. I kiedyś Józef nie szimo i wrzesknął na swoja babecka. Zejno, ty diosecko rajculo, mnie tam psieńco obłajzi, co ty robisz kiejoje w robocie, ale nie osprawiaj mi, co te twoje pytania ankietowe komukolwiek się na co przydają. A czemu to nie są one ważne i przydajne, co? Spytaj się go łośredliwie jego staro. Ano, dom ci głupio babo przykład. No, to na poczynę, Słuchaj, moja Rostomiło, rzeknij mi, co byś ty zrobiła, kiedybyś blank na odwieczerz przyszł do chałupy ze blank cudzą babą per amt. Ano, prasłabyś ją zarodki bez pysk. Nie godej, prasłabyś ją bez pysk. Na zicher byś strzelałabyś ją po pysku. Na zicher by jej też ślepia pocelowała, co by pamiętaj, że ze cudzymi chłopami się nie chodzuje. No to mi się zdo. I dej pozór, bo ja teroski wartko fyrtum na Banchow po teściowo. Ojgen z pnioków.